das? Bravo. Wirst du sauer? Wirst du sauer mit mir sein? Se eu pegar esse apito e soprar bem forte no ouvido de vocês, vocês vão ficar bravos comigo? Ja, ich denke schon, oder? Ja, ja. Oder ich mache hier ein bisschen nicht vor. Oh, so laut, ne? Stellt euch mal vor, genau das in euren Ohr. Oh, nein, nein. Tão alto, imagina só isso no ouvido de vocês, não. Ihr werdet bestimmt sauer. Ihr werdet, ne, vielleicht weinen vor Schmerzen. Vocês iam ficar com certeza com raiva, iam talvez chorar por causa da dor. Und ihr werdet mir sagen, ey, geh weg von hier, mach das nicht. Vocês falarem, ó, vai embora aqui, não faz isso. Und dann stellt euch mal vor, wenn ich dann sagen würde, guck mal, diese Kinder, die verfolgen mich. Die sagen mir, ich soll weglaufen. Die mögen mir nicht. Imagine se depois disso eu falasse assim, essas crianças estão me perseguindo, elas querem que eu saia daqui. Elas não gostam de mim. Werde ich somit verfolgt, weil ich die Liebe von Jesus predige? Eu estou sendo perseguido porque eu estou pregando o amor de Jesus? Nein, oder? Ich werde von euch verfolgt, weil ich so blöd bin, oder? Eu estou sendo perseguido por vocês porque eu estou sendo meio bobo. Ne? Und jetzt eine andere Sache habe ich mitgebracht. Wisst ihr, was das ist? Outra coisa que eu trouxe, vocês sabem o que é isso? Gefällt euch das? Das ist die Kinder meine ich. Ich mache auf hier. Genau. Und dann jetzt, ich komme nicht mit der Pfeife, sondern mit, wie sagt man das hier? Das ist Kaubonbons. E agora eu In não vou, unterschiedliche Geschmacken, Erdbeer, Orange und so weiter. agora eu não vou vir com um apito, eu vou vir com esses bombons aqui, esses doces. Guck. Du darfst nehmen, eins nehmen. Eltern, ist das okay? Nicht jetzt essen, vielleicht nur nehmen. Nicht? Nein? Auch nicht? Auch nicht? Okay, ich lasse einfach für später, wenn ihr O Noah was acordou de möchtet. repente. O Noah acordou de repente ali. Ó. Ah, Noah ist jetzt plötzlich wach geworden, ja, genau. Du kriegst auch eins später, wenn du richtig wach bist. Also, wenn ich das machen, dann und sag dir, Jesus liebt dich. E se eu fizer isso e depois falar, Jesus te ama? Das ist etwas Gutes, oder? Isso é algo bom, né? Also, was wäre dann die Reaktion von euch? Ihr habt eine gute Reaktion gehabt. Qual seria a reação de vocês? Vocês tiveram uma boa reação. Aber stellt euch mal vor, wenn ihr das mit jemandem von eurer Schule machen würdet und die Reaktion ist aber so, nein, du blöder Mann, geh weg von hier. E imagine se você fizesse isso nessa escola, mas a reação das crianças lá fosse: não, seu bobo, sai de perto de mim. Ihr würdet so mit verfolgt werden, nicht weil ihr etwas Schlimmes getan habt, sondern weil ihr etwas Gutes getan habt. Aí, nesse caso, vocês estariam sendo perseguidos não porque vocês fizeram algo de ruim, mas porque vocês fizeram algo de bom. Ja, stimmt das? Das ist etwas Gutes und das ist genau das, was wir heute in der Wort Gottes sehen werden. E é isso que nós vamos ver hoje na palavra de Deus. Glücklich sind diejenigen, lasst uns das hier lesen, wie glücklich sind die, die man verfolgt, weil sie Gottes Wille tun. Bem-aventurados os perseguidos por causa da justiça, Ihnen gehört das Reich, das der Himmel regiert. pois deles é o reino dos céus. Also glücklich sind diejenigen, die verfolgt werden,
weil sie treu zu Jesus bleiben und Gutes Ou tun. seja, felizes aqueles que são perseguidos porque eles permanecem fiel a Deus e fazem algo de bom. Amen. Darüber werden wir heute im Wort Gottes schauen. E hoje vamos olhar para isso na palavra de Deus. Okay, ich weiß nicht, ob ihr dann hinten euch dann noch Aufgaben oder andere Sachen, aber versucht auch das zu verstehen, was hier gepredigt wird. Vocês talvez lá atrás possam fazer tarefas sobre isso, mas também procurem entender o que isso quer dizer. Dieser Unterschied, ne, zwischen der Pfeife und mit der Kaubonbons. A diferença entre o apito e os doces. Lass uns beten nochmal. Vamos orar mais uma vez. Danke, Herr, für dein Wort Senhor, obrigado pela tua palavra. und dass dein Wort lebendig ist Que a tua palavra é viva. und hat Kraft, uns zu verändern Tem poder para nos transformar für das Gute, Herr. para o bem. Und Herr, segne du uns, indem wir dein Wort hören und verstehen, Herr. Abençoa-nos, Senhor, enquanto nós ouvimos e entendemos a tua palavra. Und hilf uns dabei, dein Wort zu praktizieren. E nos ajuda a praticar a tua palavra. Im Namen Jesu. Em nome de Jesus. Amen. Amém. Amen. Okay, ihr dürft vielleicht schon nach hinten gehen, wenn ihr möchtet. Ihr müsst nicht, ihr könnt auch hier bleiben. Es gibt Verfolgung in der Welt Existe perseguição no mundo für die Christen in dieser Welt. para os cristãos do mundo. Wisst ihr, wo am meisten Verfolgung gibt? An welchen Ländern? Vocês sabem Christenverfolgung. em que países a maior perseguição a cristãos? Nordkorea ist einer der Länder, wo auch am meisten der Christen verfolgt werden. Coreia do Norte é um dos países onde a maior perseguição para os cristãos, sim. Es gibt unterschiedliche Länder in Asien oder Afrika, wo die Christen diese Freiheit nicht haben, die wir hier in Deutschland haben. Existem países na Ásia, na África, em que os cristãos não têm essa liberdade que nós temos aqui na Alemanha. Wo wir unser Glaube so leben können, ne? Wo wir einen Gottesdienst in der Öffentlichkeit machen können, ohne Problem. Onde nós podemos fazer o culto num local público sem problema. Aber es gibt auch einige Verfolgungen, die wir hier erleben als Christen. Mas mesmo aqui existe uma certa perseguição que podemos passar como cristãos. Zum Beispiel, wenn du in deiner Arbeit bist und du sagst, ey, weißt du, was ich gemacht habe letzten Sonntag? Ich bin in die Kirche gegangen. Por exemplo, se você te fala no seu trabalho, sabe o que eu fiz domingo passado? Eu fui na igreja. Und dann guckt vielleicht dein Arbeitskollege so ein bisschen komisch zu dir. E aí, de repente, seus colegas de trabalho olham para você com a cara meio estranha. Oder vielleicht du erklärst deine Kollegen, deine Freunde, die dir zu einer Party eingeladen haben, die du nicht hingehst, weil du eigentlich andere Pläne oder sich nicht gut fühlst. Ou, por exemplo, se você foi convidado para algum tipo de festa com os seus colegas e você fala que não quer ir porque não se sente bem com aquilo. Vielleicht wirst du nicht mehr so gesehen als Freund oder Kollege und die Menschen werden sich distanzieren von dir, weil du so ein Leben lebst, das Gott gefallen möchte. E aí, talvez eles não te vejam mais como um colega ou um amigo e se distanciem de você, porque você prefere viver uma vida assim para agradar a Deus. Oder wenn du jemand erzählst, dass du glaubst, dass Jesus Christus auferstanden bist.
Ou se você conta para alguém que você crê que Jesus Cristo ressuscitou, oder dass er der Retter deines Lebens ist, e que Ele é o Senhor, o Salvador da sua vida, dann guckt vielleicht diese Person zu dir und als ob du nach diesem Märchen glaubst oder das ist Quatsch, was du gerade sagst. e ela pode te olhar com uma cara de que você, como se você acreditasse num conto de fadas, que você está falando besteira. Das sind Momente, wo wir auch diese Art von Verfolgung erleben können. Esses são momentos que também podemos experimentar um pouco dessa perseguição. Es gibt keine Gewalt. Wir werden nicht geschlagen, wie die ersten Christen verfolgt waren. Não há uma violência, nós não somos agredidos como os cristãos do primeiro século, Aber es gibt einen Preis, den wir zahlen müssen, mas há um preço que nós temos que pagar. wenn wir offen und ehrlich sind mit dem, was wir glauben, zu den Menschen, die ungläubig sind. Quando nós somos abertos e transparentes em relação ao que nós cremos com pessoas que não creem. Jesus sagte in Matthäus 5, Vers 10, ja, genau, das ist diese Stelle. Wie Jesus fala, glücklich sind die, die man verfolgt, weil sie Gottes Wille tun. Mateus 5:10, Jesus fala: bem-aventurados os perseguidos por causa da justiça. Also, Jesus sagt hier mit anderen Worten, Glückwunsch, du tust genau das, was es dir glücklich macht hier in dieser Erde. Jesus está falando aí: olha, parabéns, você está fazendo exatamente aquilo que pode te dar felicidade nessa terra. Du erlebst Verfolgung, weil du treu zu Wort Jesus bist. Você está passando por perseguição porque permaneceu fiel à palavra de Jesus. Und es gibt einen Preis, den wir zahlen müssen, um diesen Lebensweg zu gehen. E existe esse preço que nós temos que pagar para passar por esse caminho. Damit wir diese auch Verheißung verstehen können, müssen wir einiges schauen. Zum Beispiel hier, der verfolgt wird, ihnen gehört das Reich Gottes. Algumas coisas que nós precisamos ler para entender essa promessa, e uma delas estava escrito bem aqui, deles é o reino dos céus. Also der Himmel regiert. Ja, das auf Portugiesisch hast du schon gelesen, ne? Mhm. Was bedeutet hier nach Verfolgung, was bedeutet hier auch in diesem Sinne weiter, wir lesen Vers 11 weiter, nochmal. Ja, genau. Denn wie beneidenswert glücklich seid ihr, wenn sie euch beschimpfen, verfolgen und verleumden, weil ihr zu mir gehört. Versículo seguinte, versículo 11: bem-aventurados serão vocês quando por minha causa os insultarem, perseguirem e levantarem todo tipo de calúnia contra você. Und dann in Vers 12: Freut euch und jubelt, denn im Himmel wartet ein großer Lohn auf euch. Und genauso haben sie vor euch schon die Propheten verfolgt. Alegrem-se e regozijem-se, porque grande é a recompensa de vocês nos céus, pois da mesma forma perseguiram os profetas que viveram antes de vocês. Um das besser zu verstehen, was Jesus hier sagt, müssen wir dieses verstehen, was bedeutet Gerechtigkeit. Para a gente compreender melhor o que Jesus está querendo dizer, precisamos entender o que significa justiça. Und Gerechtigkeit bedeutet für uns Christen dieses vertikal und senkrecht und waagerecht Beziehungen. E justiça, isso tem a ver com
o relacionamento horizontal e vertical. Es gibt Gerechtigkeit, wenn wir mit Gott laufen, eine Beziehung mit ihm aufbauen. Existe justiça que consiste no andar e ter relacionamento com Deus. Und es gibt auch diese Gerechtigkeit, wenn wir das, was wir von Gott haben, zu der Welt bringen. E há também justiça de quando nós transmitimos o que recebemos de Deus para o mundo. Also zum Beispiel etwas, was wir sehen, was kaputt ist in der Welt und wir versuchen das zu reparieren. Por exemplo, se você vê algo quebrado no mundo e tenta consertar isso. Wir versuchen zum Beispiel jemanden zu verteidigen, der schwach ist. Por exemplo, você tenta defender alguém que está fraco. Oder die Wahrheit zu sagen über eine Situation, ehrlich zu sein. Ou de falar a verdade sobre a situação, ser honesto. Das sind Dinge, die wir tun können, um Gerechtigkeit zu bringen. São coisas que podemos fazer para trazer a justiça. In Matthäus 6, 33, ich glaube, habe ich nicht erwähnt vorher, Entschuldigung, das ist ein Kapitel später. Sagt Jesus, euch soll es zuerst um Gottes Reich und um seine Gerechtigkeit gehen. Dann wird er auch alles Übrige dazugeben. No capítulo seguinte, Mateus 6,33, está escrito: busquem, pois, em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas lhes serão acrescentadas. Also wir sollen nach der Gerechtigkeit suchen. Nós precisamos buscar a justiça. In erster Platz. Em primeiro lugar. Also und das Reich Gottes dazu. E o reino de Deus. Also das ist unsere Aufgabe und das kann, wenn wir das tun, e essa é a nossa tarefa, e quando fazemos isso, das kann zur Verfolgung führen, also dass wir verfolgt werden deswegen. Isso pode causar uma perseguição, que a gente seja perseguido. Das ist so wie ein Zimmer, der ganz dunkel ist und plötzlich kennst du das Gefühl, wenn das Licht angeht, du merkst das Licht und das ist unangenehm für deine Augen. É como aquela situação onde você está num quarto escuro e a luz acende e isso é de repente desconfortável para os seus olhos. Das Wort sagt, wir sind Licht in dieser Welt. E a Bíblia fala que nós somos luz neste mundo. Also wir bringen Licht in die Dunkelheit. Nós trazemos a luz em meio às trevas. Das ist etwas Gutes, das wir tun. Isso é algo bom. Aber das ist etwas unangenehm für die Welt. Mas para o mundo é algo desconfortável. Also das kann eine schlechte Reaktion E pode gerar uma situação von der Welt kommen. ruim do mundo. Und das ist dein Ruf als Christ. Mas esse é o seu chamado como Du cristão. bist Licht in der Welt. Você é luz no mundo. Du bist berufen, die Gerechtigkeit Gottes zu bringen. Você é chamado para trazer a justiça de Deus. Und hier schauen wir, das ist das letzte die letzte Glückseligkeit, was Jesus spricht in diesem Vers 10 bis 12. E aqui é a última bem-aventurança que Jesus fala no versículo 10 a 12. Und wir haben angefangen in dieser Serie in Matthäus 5, Vers 3, wo das erste oder die erste Glückseligkeit über das Reich Gottes gesprochen hat. E nós começamos no versículo 3, as bem-aventuranças, essa série de mensagens sobre as bem-aventuranças, onde também é falado sobre o reino de Deus, no versículo 3. Erinnert ihr euch, auch in der Freizeit haben wir das gehabt. Wie glücklich sind die, die anerkennen, wie arm sie vor Gott sind? Ihnen gehört das Reich, das der Himmel regiert. Aqui no versículo 3, onde nós começamos ainda no retiro, bem-aventurados pobres em espírito, pois dele é o reino dos céus. Ihnen gehört das Reich, auch die verfolgt sind, schließt Jesus in letzten Glückseligkeit.
deles pertence o reino, também aqueles que são perseguidos. Es ist Jesus completa no versículo. das gleiche Verheißen von Jesus. É tudo parte da mesma promessa de Euch Jesus. gehört das Reich Gottes. A vocês pertencem o reino de Deus. Als Pertence o reino de ob Deus. Jesus sagt hier, das bedeutet, dieser Nachfolger, also wenn ihr mir nachfolgt, sagt Jesus, dann ist das Vollständige. Ihr werdet das Reich Gottes erreichen. E ele está falando aqui sobre o seguir a Jesus, né? Se vocês seguirem a Jesus, vocês vão alcançar aí o reino de Deus, Denn es gehört euch, que ele pertence a die vocês, verfolgt werden. os perseguidos. Und hier müssen wir einen Unterschied auch machen zwischen jemand, der Gerechtigkeit bringt und jemand, der aber einfach ein blöder Christ ist. E nós precisamos diferenciar entre alguém que realmente traz a justiça ou alguém que... Como é que traduz isso? Chato, cristão chato. Ne? Ou só um cara que é só chato. Ne? Wie dieses Beispiel am Anfang. Ne? Wir können nicht Christen, die Schlechtes tun und dann sagen, ich werde doch verfolgt. Como esse exemplo que eu dei no começo do culto, você não pode ser simplesmente um cristão chato, uma pessoa chata, e depois dizer, estou sendo perseguido. Aber wir werden verfolgt, weil wir doch das Gute bringen. Mas sim, quando nós somos perseguidos por trazer algo bom. Und das ist die Herausforderung von uns allen, auch aktiv zu sein in das Gute, in das Richtige zu bringen für andere Menschen. E isso é o desafio de nós nos esforçarmos de trazer o bem, trazer o que é correto para as pessoas. Denn ein Licht ist nicht gemacht, damit es versteckt bleibt, oder? Jesus hat das auch gesagt. Ein Licht soll gesehen werden. Porque a luz ela não foi feita para ser escondida. Jesus mesmo falou isso. Aber das Problem von uns manchmal, wir wollen Licht sein, die versteckt sind. E o problema é que às vezes nós queremos ser luzes escondidas. Wir wollen doch Gerechtigkeit in dieser Welt. Nós queremos justiça no mundo. Aber wir haben Angst vor Ablehnung und Verfolgung. Mas nós temos o medo de sermos perseguidos. Also dann versuchen wir Christen zu sein, die James Bond Christen sind. Nós procuramos ser cristãos James Bond. Wisst ihr, was ein James Bond Christ ist? Você sabe o que é Ich habe das cristão gerade James Bond? erfunden. Ja, genau. Jemand, der niemand weiß, der da ist oder der diese Identität hat als Christ. É um agente secreto, alguém que ninguém sabe que a sua identidade de cristão. Du kommst am Sonntag zum Gottesdienst, du liest die Bibel, Você vem ao culto no domingo e lê a Bíblia. du machst quasi alles richtig in dein Leben, ne? In deiner Familie. Você faz tudo certo na sua vida e na sua família. Aber außerhalb dieser Blase, wir sagen das so heutzutage, ne? Mas fora dessa bolha, Weiß keiner, dass du Christ bist. ninguém sabe que você é um cristão. Oder hat niemand so erfahren, ne, was du glaubst. Ninguém ainda percebeu o que você crê. Vielleicht hast du nie davon etwas erzählt, dass du in Jesus glaubst. Talvez você nunca compartilhou sobre isso. Que você crê Arbeitskollegen em Jesus para os seus colegas de oder zu trabalho, deinen Nachbarn para os seus vizinhos, oder zu irgendjemand. ou para qualquer pessoa. Oder hast du schon versucht oder hast du aber am Ende doch Angst gehabt, wenn ich das sage, wird sich was ändern hier. Você já tentou, ou talvez você na hora ficou com medo e pensou, se eu falar isso, algo vai mudar.
Und das ist auch eine große Herausforderung, ihr Lieben. E isso também é um grande desafio. Denn wenn wir nach Gerechtigkeit suchen, werden wir auch verfolgt. Porque quando buscamos a justiça, nós seremos perseguidos. An irgendeinem Punkt unseres Lebens werden wir Ablehnung erleben, Em algum momento da nossa vida, vamos experimentar rejeições. weil Menschen wissen, wir lieben Jesus und ja, wir sind Christen, die etwas Gutes bringen in dieser Welt. Porque as pessoas vão saber que nós somos cristãos e que queremos trazer algo de bom ao mundo. Deswegen überlege dir jetzt einen Moment in diesem Satz. Por isso, pense por um momento nessa frase aqui. Wenn niemand in dein Leben sich so gestört habe wegen dein Glaube, dann kann das sein, dass dein Glaube nicht sichtbar genug ist, um jemand zu stören. Se ninguém na sua vida jamais se incomodou com a sua fé, pode ser que sua fé não esteja visível o suficiente para incomodar ninguém. Ist das wahr? Ist das Realität? Das ist etwas, die uns zum Nachdenken bringt. Wenn mein Glaube noch niemand gestört hat, das ist etwas, worüber ich mir Sorgen machen muss. E se a minha fé não incomodou ninguém ainda, talvez é algo que eu devo me preocupar. Und nochmal, nicht weil mein Verhalten schlecht oder bösartig war, Não porque o meu comportamento era ruim ou chato, aber allein weil ich verkündet habe, mein Glaube an Jesus. mas somente por eu ter compartilhado a minha fé em Jesus Cristo. Der Apostel Petrus, schreibt hier in 1. Petrus 4,15. O apóstolo Pedro escreve em 1 Pedro 4,15. Natürlich darf es nicht sein, dass jemand von euch leiden muss, weil er ein Mörder ist oder ein Dieb oder ein anderer Verbrecher oder weil er sich in fremde Angelegenheit einmischt. Se algum de vocês sofre, que não seja como assassino, ladrão, criminoso ou como quem se intromete em negócios alheios. Das ist nicht dieses Leiden, wodurch wir gehen sollen als Christen. Esse não é o sofrimento que nós devemos passar como cristãos. Wir leiden nicht, weil wir jemanden getötet haben oder weil wir gelogen haben und so weiter. Nós não sofremos porque matamos Also wir ou sollen mentimos nicht para Deus. deswegen, Não devemos sofrer por causa dessas coisas. das ist etwas, was wir nicht machen, nicht suchen in dem neuen Leben mit Jesus, São coisas que nós não fazemos, não procuramos na nova vida com Cristo. sondern ein neues Leben mit Jesus erweckt mit uns ein Herz von Daniel, Daniel aus Alten Testament. Mas a nova vida com Jesus, ela desperta um coração como o de Daniel, do Antigo Testamento. Daniel, obwohl diese Unterdrückung von außerhalb, von der Regierung erlebt hat, dass er nicht beten darf, nicht sein Glaube ausleben kann, er hat trotzdem weiter geglaubt. Daniel, que recebeu toda aquela pressão do reino onde vivia, para que ele não pudesse mais orar, não pudesse mais adorar a Deus, ele permaneceu fiel. Er hat gebetet weiter. Ele continuou orando. Er hat weiterhin ein Leben, also das Charakter Gottes widerspiegelt hat. Ele continuou vivendo uma vida que refletia o caráter de Deus. Deswegen unsere Aufgabe, auch wenn wir Verfolgung erleben werden, Por isso a nossa tarefa é que, mesmo que passamos por perseguições, ist Menschen zu helfen in ihrer Not.
Nós devemos continuar ajudando as pessoas em suas necessidades. Also zum Beispiel Menschen, die hier in Deutschland, in unserem Kontext, ne, einwandern, ne, die Immigranten zum Beispiel. Por exemplo, devemos ajudar as pessoas que estão vindo ao país, estão imigrando para a Alemanha, os imigrantes. Ich weiß nicht, ob du schon bewusst davon bist. Nicht alle finden das gut, dass wir das machen, Immigranten helfen. E não sei se você já se deu conta disso, mas nem todos gostam disso, que nós ajudemos imigrantes. Viele denken, nein, die sollen weg von hier, die sollen zurück zu ihrem Länder gehen und dort arbeiten, nicht hier, unser Land, unseres Geld und so weiter. Eles pensam, não, eles têm que ir embora daqui, eles não voltar para o país deles, não tem que ficar aqui no nosso país. Menschen in ihrer Not als Immigranten zu helfen, ist Gerechtigkeit zu bringen und das kann zu Verfolgung führen. Ajudar as pessoas que estão imigrando para a Alemanha na sua necessidade é uma forma de trazer a justiça, mas pode também provocar perseguição. Oder in deinem Arbeitskreis oder in deinen Freunden sich oder Nein zu sagen, schlecht über anderen zu reden. Ou se recusar a falar mal de outras pessoas no seu círculo de amigos ou de colegas de trabalho. Es ist sehr oft und normal, wenn jemand zusammenkommt, dass Menschen anfangen, schlecht über den Chef zu reden, über andere Menschen zu reden. É uma coisa que acontece com frequência, de quando duas pessoas no trabalho se encontram, começam a falar mal do chefe ou de outras pessoas. Über den Pastor schlecht zu reden, oh, der konnte so anders machen, oder in der Gemeinde, das könnte so anders laufen. Ou falar mal do pastor, falando que poderia ser feito de forma diferente na igreja. Oder der Pastor, wenn sie sich zusammentreffen mit anderen Pastoren, schlecht über die Gemeinde und ihren Gemeindemitglieder zu reden. Ou, por exemplo, o pastor, quando se encontra com outros pastores, começar a falar mal da igreja, dos membros. Ne, wir können so schnell da hineinfallen. É algo que nós podemos cair tão rapidamente. Und wir haben eine klare Ruf von Gott, Gerechtigkeit, also auch, dass unser Mund ein Werkzeug ist für das, was gesprochen wird, ein Werkzeug, um Einheit zu bringen, zu segnen und nicht Spaltung und Hass. E nós temos esse chamado de trazer justiça e com os nossos lábios nós temos o chamado para trazer a bênção e a unidade e não provocar divisões. Ah, guck mal, so süß bist du. Du wirst ein Heiliger sein, oder? So denken die Leute, wenn wir so anfangen zu denken, ich möchte nicht daran teilnehmen, an diese schlecht über anderen sprechen. E se você fala, olha, não quero participar, não quero falar mal dos outros, eles podem reagir assim, que coisa mais doce, você, du bist você so perfekt. Quer um santinho, quer ser perfeitinho. Du gehst in eine Gemeinde, jetzt weiß ich endlich, dass du Christ bist. Você vai na igreja, agora eu sei que você é crente. Ja, ihr Lieben, der Teufel, versucht uns von diesem Weg zu ziehen. O diabo, ele tenta nos tirar desse caminho. Kommt mit seiner bösen Stimme zu uns und versucht uns da zu hindern, weiterzugehen, Gerechtigkeit zu bringen in dieser Welt. Ele vem tentar nos impedir de prosseguir no caminho e trazer justiça ao mundo. Und wir haben dann manchmal auch Angst, diesen Weg zu gehen, weil wir verfolgt werden. E às vezes nós também temos medo de andar por esse caminho para não passarmos pela perseguição. Was wird der Chef oder der Arbeitskollege oder mein Nachbar denken über mich? O que o meu chefe, o meu colega de trabalho, o meu vizinho vai pensar sobre mim? Das oder jenes tue als Christ. Se
se eu fizer isso ou aquilo como cristão. Aber Jesus sagt, glücklich sind diejenigen, die verfolgt werden. Ihnen gehört das Reich Gottes. Mas Jesus fala, bem-aventurados ou felizes aqueles que são perseguidos pela justiça, porque deles é o reino de Deus. Ihr Lieben, die Bibel sagt oder beschreibt uns, wie die Christen diese Verfolgung erlebt haben. E a Bíblia fala como os cristãos passaram por essa perseguição. In Apostelgeschichte 5 ist diese Geschichte, wo Verfolgung gibt für die Apostel, die Gutes getan haben. Em Atos 5 está escrito sobre a perseguição que caiu sobre os apóstolos depois que eles fizeram algo de bom. Die haben Menschen geheilt, die haben auch das Evangelium gepredigt. Eles curaram pessoas e pregaram o evangelho. Und die religiösen Menschen, die das gesehen haben, die waren eifersüchtig. E os religiosos que observaram isso, eles ficaram com ciúmes. Und dann sind sie hingegangen zu den Römern, gesagt, die müssen ins Gefängnis. Das, was sie machen, ist nicht gut für uns. E eles foram ao governo romano e falaram, olha, o que eles estão fazendo não é bom para a gente, e denunciaram eles. Und die sind dann ins Gefängnis gelandet. E aqueles cristãos acabaram indo parar na prisão. Und die Bibel sagt, an dieser Nacht ein Engel des Herrn hat die Tore des Gefängnisses aufgemacht. E a Bíblia fala que naquela noite um anjo abriu a porta da prisão. Und da sagte zu ihnen, geh hier raus und mach weiter, predige weiter das Evangelium. E o anjo falou, olha, pode sair e continua pregando o evangelho. Ihr Lieben, wenn wir das erleben würden, wie würden wir reagieren? Würden wir weitermachen, weiterhin das Evangelium leben und predigen? O que aconteceria se isso fosse com a gente? Você continuaria pregando o evangelho? Die Bibel schreibt, dass am nächsten Tag würden sie wieder ins Gefängnis gebracht. E a Bíblia fala que no dia seguinte eles novamente foram levados à prisão. Entschuldigung, würden sie sehen ins Gefängnis, ob sie noch dort waren, und die waren nicht mehr da. Desculpa, eles foram ver se ainda estavam na prisão e eles ainda não estavam mais lá. Denn sie waren draußen und die haben das Evangelium gepredigt. Que eles estavam do lado de fora e estavam pregando o evangelho. Und die Bibel sagt hier in Vers 41, E no versículo 41 a Bíblia fala: die Apostel verließen den Hohen Rat und waren voller Freude, dass Gott sie gewürdigt hatte, für den Namen ihres Herrn gedemütigt zu werden. Os apóstolos saíram do sinédrio, alegres por terem sido considerados dignos de serem humilhados por causa do nome. Wie haben sie diesen Ort verlassen? Voller Freude. Como é que eles deixaram esse local? Alegres. Die Verfolgung hat ihre Freude nicht gestillt. A perseguição não destruiu a alegria deles. Sie waren fest geankert an diese Freude, was vom Herrn kommt. Eles estavam firmes, ancorados, e essa alegria, ela vinha do Senhor. Deswegen, es darf Verfolgung kommen, wenn wir Gottes Wort predigen und leben. Por isso, pode haver perseguição se nós pregamos a palavra de Bleib Deus. fest, bleib mit deiner Hoffnung an Jesus. Denn Permanente. ist deine Freude, ist unsere Freude. Permaneça fiel com sua esperança em Jesus, porque Ele é a nossa alegria. In Hebräer 12,2 steht, dass wir unser Fokus halten müssen. Hebräer 12,2. Und dabei wollen wir auf Jesus schauen. Er hat gezeigt, wie der Glaubenslauf beginnt und wie er zum Ziel führt. Weil er wusste, welche Freude auf ihn wartete.
hat das Kreuz und die Schande dieses Todes auf sich genommen. Nun sitzt auf dem Ehrenplatz an Gottes rechter Seite. Hebreus 12, versículo 2, fala sobre o nosso foco em Jesus. Tendo os olhos fitos em Jesus, autor e consumador da nossa fé. Ele, pela alegria que lhe fora proposta, suportou a cruz, desprezando a vergonha, e assentou-se à direita do trono de Deus. Amen. Lass uns das nochmal hier lesen zusammen, nur diesen ersten Teil des Verses auf Deutsch zuerst. Und dabei wollen wir auf Jesus schauen. Er hat gezeigt, wie der Glaubenslauf beginnt und wie er zum Ziel führt. Vamos ler em português agora? Tendo os olhos fitos em Jesus, autor e consumador da nossa fé. Ele, pela alegria que lhe foi proposta, suportou a cruz, desprezando a vergonha, e assentou-se à direita do trono de Deus. Jesus, hat nach dem, was wichtiger war für ihn, geschaut. Jesus, ele manteve os olhos fitos no que era importante para ele. Nicht an den Schmerzen, sondern an der Freude. Não na dor, mas na alegria. Und wusste schon, was ihn auf der anderen Seite wartet, E ele nach diesem Schmerzen. já sabia o que o aguardava do outro lado, depois da dor. Jesus Christus ist, nachdem tot war an diesem Kreuz, ist auferstanden. Jesus Cristo, depois que ele morreu naquela cruz, ele ressuscitou. Wusste, wird sterben, aber wird wieder leben. Ele sabia que ele iria morrer, mas ele iria viver novamente. Ihr Lieben, Jesus Christus hat uns den Weg gezeigt und aufgemacht für diese Hoffnung. Jesus Cristo nos mostrou o caminho e abriu o caminho para essa esperança. Das Wort sagt, auch wenn wir sterben, werden wir leben. E a Bíblia fala, mesmo que morramos, iremos viver. Auch wenn wir durch den Schmerzen gehen sollen, wir werden am Ende die Freude finden. Mesmo que tenhamos que passar pela dor, pelo sofrimento, nós vamos no final encontrar a felicidade. Und das ist hier, ihr Lieben, unser Fokus in dieser Botschaft. E esse o nosso foco Damit na du mensagem. nicht verlierst deine Identität, wer du bist in Jesus Christus. Para que você não perca o que você é, a identidade, o que você é em Jesus Cristo. Es gibt einen hohen Preis, Christ zu sein in dieser Welt. Há preço alto nesse mundo para ser cristão. Vielleicht hier in Europa noch nicht, wir können noch nicht so viel spüren von dieser Verfolgung. E aqui na Europa nós ainda não sentimos muito forte essa perseguição. Aber es wird die Zeit kommen, wo wir verfolgt werden, auch hier in Europa. Mas virá o tempo em que nós seremos perseguidos, inclusive na Europa. Und wir müssen bereit dafür sein. Nós precisamos estar preparados para isso. Christen, die nach der Gerechtigkeit suchen, auch wenn unser Leben kostet. Cristãos que buscam a justiça de Deus, mesmo que isso custe as nossas vidas. Apostel Paulus war bereit dafür. E o apóstolo Paulo ele estava pronto para isso. Und ruft uns als Gemeinde auch, das Wort Gottes ruft uns allen auch bereit dafür zu sein. E ele e a palavra de Deus nos chama também a estar prontos Für para das isso. Evangelium zu leiden. De sofrer pelo evangelho. Aber sicher zu sein, dass nichts in dieser Welt, auch die Verfolgung, dir von der Liebe Gottes trennen kann. Mas de estarmos certos que nada neste mundo, nem mesmo uma perseguição, pode nos separar do amor de Deus. In Römer Kapitel 8, Vers 35. Em Romanos capítulo 8, versículos 35. Was kann uns da noch von Christus und seiner Liebe trennen? Bedrängnis, Angst, Verfolgung, Hunger, Kälte, Lebensgefahr.
das Schwert des Henkers. Quem nos separará do amor de Cristo? Será tribulação, angústia, perseguição, ou fome, ou nudez, ou perigo, ou espada. Endet hier, ne? Diese bekannte Bibelstelle. Nichts kann uns von der Liebe Gottes trennen. E segue com esse versículo famoso: nada pode nos separar do amor de Deus. Bleib fest in dein Glaube. Permaneça firme em sua fé. Lebe dein Glaube aus. Viva a sua fé. Sei kein James Bond Christ. Não seja um cristão James Bond. Sei ein Christ, der leuchtet in dieser Welt. Seja um cristão que ilumina neste mundo. Jetzt, natürlich bedeutet das nicht, du sollst hier rausgehen und dein Megafon nehmen auf der Straße und sagen, hey, ich bin Christ. Não significa que você deve sair daqui, pegar um megafone na rua e gritar: "Ei, eu sou um cristão." Aber dein Leben soll zeigen, dass du ein Nachfolger Jesu bist. Mas a sua vida deve demonstrar que você é um seguidor Wie de Jesus. lebst du in deiner Arbeitsstelle? Como você vive no seu trabalho? Wie lebst du als Vater für deine Kinder? Como você vive como pai para os seus filhos? Ehemann für deine O Frau? marido para sua esposa? Als Kinder Gottes in dieser Welt? Como filho de Deus nesse Wie mundo? lebst du dein Glaube aus? Como você vive a sua fé? Sehen die Menschen einen Unterschied in dein Leben? As pessoas estão vendo uma diferença na sua vida? Werden manche sogar verärgert deswegen? Será que algumas até se irritam por causa disso? Oder lebst du dein Glaube in deiner Blase? Ou você só vive a sua fé dentro da sua bolha? Verfolgung kann kommen und wird kommen. A perseguição pode vir e virá. Und Jesus sagt, glücklich sind die, die verfolgt werden. E Jesus fala: feliz aquele que é perseguido, Ihnen gehört das Reich Gottes. pois dele é o reino de Deus. Die Bibel sagt, wir sollen aus Freude jubeln, weil wir verfolgt werden. E a Bíblia fala que nós devemos celebrar com júbilo quando somos perseguidos. Und das Wort hier im Original, das steht hier in Matthäus 5,12, genau. Freut euch. Weißt du, dieses Wort im Original bedeutet wirklich aus Freude springen. Aus Freude. E a palavra aqui no versículo 12, quando fala alegrem-se, no original significa pular de alegria. Nein, keine gute. Ja, jetzt. Pular de alegria. Traduzir melhor agora. Ihr Lieben, das ist so, oder? In dieser Weltmeisterschaft habe ich etwas gelernt, dass so auch für Jesus zu jubeln, wie ich für Brasilien jubele. Nessa Copa do Mundo eu aprendi algo para celebrar por Jesus como eu festejo o Brasil. Es gab diesen Tor, ne? Brasilien hat einige Tore geschossen in der WM und dann, ich habe so gejubelt. Houve alguns gols, o Brasil fez alguns gols nessa Copa e eu pulei com uma alegria. Und manchmal hören wir so einige Sachen von der Bibel, die so gut sind und wir reagieren, als ob Argentinien ein Tor geschossen hat. E às vezes a gente escuta coisas tão boas na Bíblia e a gente reage como se a Argentina tivesse feito um gol. Aber die Bibel sagt hier, freut euch und jubelt, denn im Himmel wartet ein großer Lohn auf euch. Und genauso haben sie vor euch schon die Propheten verfolgt. Mas a Bíblia fala que alegrem-se e regozijem-se, porque grande é a recompensa de vocês no céu. Pois da mesma forma perseguiram os profetas que viveram antes de Wir vocês. sind nicht so besonders, weil wir verfolgt werden. Andere würden schon seit
viel, viel früher verfolgt, weil sie an Gott geglaubt haben. Nós não somos especiais porque fomos perseguidos, outros muito Das antes ist já foram Teil perseguidos. des Lebens eines Nachfolger Jesu. É parte da vida de um seguidor de Jesus. Also freut euch, Alegrem-se wenn ihr verfolgt werdet quando são perseguidos und jubelt, e regozijem-se, denn es gibt einen Lohn. Nicht hier auf dieser Welt, aber Gott hat einen Lohn für uns in die Ewigkeit. porque há uma recompensa, não aqui nessa terra, mas Deus tem uma recompensa para nós na eternidade. Amen. Amém. Wir werden die Taufe erleben auch in 2 Wochen, ja? Ist es schon übernächsten Sonntag, ja? Und wir werden auch diese Menschen sehen, die eine Entscheidung getroffen haben für Jesus, sich taufen lassen. Nós vamos ter o batismo daqui a 2 semanas e vamos ver pessoas que tomaram essa decisão por se batizar. Und das ist etwas hier, die diesen Schritt tut, das ist etwas sehr Mutiges. Glückwunsch, also, dass ihr diesen Schritt tut. E quem toma esse passo está tomando uma decisão corajosa. Ihr werdet für die unsichtbare Welt, aber auch für die sichtbare Welt zeigen, dass Jesus Christus euer Herr und Retter ist. Vocês vão mostrar ao mundo visível e invisível que Jesus Cristo é o seu Ihr Senhor. könnt auch eure Freunde einladen, die Jesus noch nicht kennen, für diesen Tag. Tu das, ladet Menschen ein für deine Taufe. E vocês podem inclusive convidar conhecidos e amigos para esse dia, Und zeige sie, was für eine Entscheidung du getroffen hast. para mostrar a decisão que você tomou. Was für ein Glaube du hast an Jesus Que Christus. fé você tem em Jesus Cristo. Und ihr werdet diesen Schritt tun und wir werden das folgen als Gemeinde, wir werden das sehen. Auch die Menschen dort, die am Baggersee, werden das auch schauen. E nós, como igreja, vamos estar lá, também as pessoas que estão lá no Bagazê. Und das ist dieses Zeichen von dein Herz. Ich bin jetzt tot für diese Welt und ich habe ein neues Leben mit Jesus. Isso é um sinal para o mundo de que você está morto para o mundo e tem uma nova vida com Und Jesus. wisst ihr, es kann schon ab deiner Taufe Verfolgung kommen. E pode ser que já a partir do seu batismo haja perseguição. Du wirst vielleicht jemanden da haben, der das nicht so ganz gefallen wird, was du machst. Pode ser que alguém lá não vai gostar muito do que está vendo. Oder wenn du Bilder oder Videos schickst an deine Familie oder andere Menschen, Ou talvez, werden sich vielleicht fragen, was machst du da? ou se você mandar alguma foto ou vídeo para outros membros da sua família, pode ser que eles perguntem: o que, é que você está fazendo? Das Leben mit Jesus ist nicht immer einfach. E a vida com Jesus nem sempre é fácil. Aber er sagt uns, freut dich, weil du Verfolgung erlebst und jubel, denn ich habe ein großes Lohn für dich. Mas ele diz: alegrem-se se vocês estão passando por perseguição e Das regozijem-se. Reich Gottes gehört dir. Recompensa para você e o reino de Deus te pertence a você. Es wird sich lohnen, alle Kosten, was du in diesem Leben zahlen wirst. E todo o custo que você precisar pagar nesta vida, vai valer a pena. Erinnere dich, Jesus hat schon die größte Preis bezahlt. Porque você se lembra, Jesus Cristo ele já pagou o maior preço. Wir können Hoffnung haben über Errettung und ewiges Leben. Por causa disso, nós temos a esperança Amém. da salvação e da vida eterna. Nimm diese Herausforderung zu deiner Woche. Pegue e leve esse desafio para a sua semana. Ne? Vielleicht denke an jemanden, den du über das Evangelium sprechen kannst. Talvez você possa dieser pensar Woche. numa pessoa que você pode compartilhar do Evangelho durante essa semana. Oder wenn du von einem Problem, von einer Person weißt, du kannst vielleicht sagen, ich werde darüber beten. Ou se você fica sabendo do problema de uma pessoa, você pode responder: eu vou orar sobre isso. Das darf jetzt nicht nur deine Kinder oder dein Ehemann sein, jemand anders außerhalb dein Zuhause. E que não seja somente seu filho ou sua esposa, mas alguém de fora da sua família.
Lass dein Glaube sichtbar werden. Deixe a sua fé se tornar visível. Lass unser Glaube sichtbar werden, da wo wir hingehen in dieser Woche. Vamos deixar a nossa fé se tornar visível aonde nós formos durante Ja, essa semana. vielleicht kannst du erwähnen, ey, ich gehe in eine Gemeinde, in eine christliche Gemeinde. Willst du irgendwann mitkommen? Talvez você possa inclusive mencionar, eu vou numa igreja cristã, você quer um dia visitar? Einfach Liebe zeigen oder einfach in der Not, wo du siehst, helfen. Ou simplesmente demonstrar amor ou ajudar quando você vê a necessidade. Und wenn du diese Bösheit von der anderen Person bekommst oder Ablehnung bekommst, Ou se você receber algum tipo de maldade ou rejeição de alguém, erinnere dich, das Wort sagt zu uns, freue dich weiterhin, juble weiterhin. Das größte Lohn hat Gott für uns. e lembre-se que ele diz, alegrem-se, continue se alegrando e regozijando, porque a grande recompensa ele tem para nós. Amen. Amém? Lass uns unsere Augen schließen, lass uns beten. Vamos fechar os nossos olhos e orar. Herr, danke für deine Liebe Senhor, obrigado pelo teu und amor deine Gnade, e a tua graça. dass wir heute hier sein können und dein Wort hören können Porque nós podemos estar aqui essa noite e ouvir da tua und palavra. glauben, dass dein Wort zu unseren Herzen gekommen ist und Leben hineingepflanzt hat. E cremos que a tua palavra ela entrou em nossos corações e plantou vida. Herr, dass dein Wort, Herr, Frucht bringt, Herr, in dieser Woche in unserem Leben. Que a tua palavra possa trazer fruto essa semana nas nossas vidas. Herr, wir bitten dich, Herr, um Vergebung an den Tagen, wo wir so uns versteckt haben als Christen. Nós te pedimos perdão, Senhor, pelos dias em que, como cristãos, nos escondemos. Herr, lass uns Mut haben, Herr. Senhor, nos permite ter coragem. Dein Geist gibt uns Mut, O Herr. teu Espírito nos dá Und wir coragem. beten hier gemeinsam, Herr, erfülle du uns weiter mit deinem Geist. Nós oramos aqui como igreja, enche-nos com teu Espírito. Herr, gieße aus von deinem Geist über diese Gemeinde. Derrama do teu Espírito sobre essa igreja. Herr, dass dein Licht gesehen wird. Que a tua luz seja vista. Im Namen Jesu, Herr, segne jeden Einzelnen hier, Herr, in dieser Welt hinaus. Em nome de Jesus, abençoa cada um que está aqui. Einen Unterschied zu machen, da wo sie sind, Herr. Que eles possam fazer uma diferença onde quer Herr, que dass estejam. deine Liebe, dass dein Frieden kommt, Herr. Que o teu amor e a tua paz possa vir. Dass Menschen, Herr, die dein Evangelium tragen, Herr, nicht, Herr, einfach bleiben, wo sie sind, aber dass sie herausgehen, Herr, und einen Unterschied machen, Herr. Que essas pessoas que carregam o teu evangelho não permaneçam onde estão, mas elas possam transmitir isso, Senhor. Herr, auch gib uns von deiner Freude, Herr, jeden Tag neu. Dá-nos também da tua alegria, Senhor, cada dia novamente. Danke, Herr, für diese Quelle, die niemals endet, Herr. Obrigado, Senhor, por essa fonte inesgotável. Das Leben in uns, Herr, das bist du, Herr, der uns leitet, dein Geist in uns, Herr. A vida em nós, Senhor, e é tu e o teu Espírito que nos guia. Herr, folge uns oder zeige uns den Weg, den wir folgen sollen, Herr, in dieser Woche. Mostra-nos, Senhor, o caminho que devemos seguir essa semana. Dass wir mutig bleiben und das Evangelium ausleben. Que possamos permanecer corajosos e vivenciarmos o Evangelho. Im Namen Jesu beten wir. Em nome de Jesus nós oramos. Danken und sagen Amen E dazu. agradecemos e dizemos amém. Amen.